RVA ròng shv̀ngkà tashìnøng we vbǿì we pvmè nvmchvng ma dvni rá tiqkvt jvmzírì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shànshér mvrù yv́ng v̄l rì shvtà we Gvray á, nà shvrvt taq nv̄lshì lúnò we nø kagǿ íe ma? Nà shànshér mvrù taq v̄l lúnò we nø kagǿ íe ma? Nøt màdóng dø tvnù sórí døngman we bv̀nlì waò nø ang nøt vdùng taq ding we kà shø̀nò gǿ mv̀ng íe. Ang nònggøp kèní dvcí kà mvshø̀n, ang rv̀mnvng svng màshut dø mvwàò nø ang tiqdv́r vsvng kaq vbønke we kà tiqkà gø màdvshvngò. Wepè nøt taq nø vsvng dvchá kaq yv́ng mvtv̀mò nø Gvray svng vpǿ shvre vsvng kaq le vpǿ shvre ngòe. Ang shǿm we ínìgø ang dvgv́mshì bǿì kà màposhì. Vdè gv̀msùng nø vmit taq mvrø̀r nò paqzí màvl rì svng tuqlv́m mvrø zùng yv̀ng gø màvl. Yadø wáshì gǿ nø kadvgvp gø v́l lúnshìlv́m nø vjømshì mvrà lúng. Dvni jømciq rì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshø̀m mvnøng Gùnzàywà 15 tut yv́ng kèní íe.